Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi sullissinermi isumaqatigiissut pillugu oqallisaaqisoq uteqqinneqaqqittussanngorpoq. Sullissinermi isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfiannit Exelis Service A/S-imit ukioq manna oktobarip aallaqqaataaniit suliassanik tigusisussamit ajugaassutigineqaraluarpoq. Paasissutissalli malillugit USA-mi eqqartuussiviup aalajangerpaa suliarimannittussarsiornermi piumasaqaatit Exelis Servicep naammassisinnaanngikkai. Suliffeqarfiup danskinit kalaallinillu pigineqartup Greenland Contract I/S-ip allallu Amerikamiut eqqartuussiviannut naammagittaalliorput. Taperserneqarnerput soorunami siullertut naammagisimmaarparput, Greenland Contractorsip pisortaanera Peter Kofod KNR-imut oqarpoq. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisumut apeqqutigaarput Pituffimmi suliarimannittussarsiusseqqinnissaq qanoq periarfissaqartitsilissanersoq, imalu akivoq. Isumaqarpunga uani eqqartuussiviup aalajangernermini suut tunngavilersuutigisimanerai nalilersoqqaartariaqarparput, taannalu suli pitinnagu inatsisitigut aningaasarsiornikkut politikkikkullu suliap qanoq ingerlateqqeriarnissaanut utaqqimaaqqaartariaqarparput aalajangerneq qanoq oqariartuuteqarnersoq. Kisianni ataatsimut isigalugu piffissami sivitsortumi oqallisigineqangaatsiareerpoq. Tamanna nuannersuuvoq. Soorunami aamma aallaqqaammulli naalakkersuisuniit ersarissumik oqariartuutigivarput Amerikamiunut Exelis Services A/S-ip suliassamik tunineqarnera taanna pissusissamisoortutut isiginngikkipput, tassami suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatit nunatsinni paasinninnerput naapertorlugu imaasiallaannaq suliffinnik tunniunneqarsinnaannginnera taanna assortortuarnikuugatsigu, taamaattumik nuannerpoq uani eqqartuussivik tunngavilersuutai takoqqaarutsigit uppernarsisinnaagutsigu aamma nuannissaa takullugu ilumut aamma taamaannersoq. Tassa suliarimannittussarsiuussinermi suliffeqarfiit avataaneersuunnginnissaat qanoq qulakkeerniassavisiuk? Tassa aallaqqaammulli taanna isumaqatiginninniarnerni qulakkeerniakkatta ilagivaat Pituffiup kiffartuunneqarnerani nunatta pinngitsoornani suliffeqarfinnik akileraarutinik aningaasatigullu Pituffiup ingerlanneqarnerani toqqaannartumik iluaquteqarnissaa taanna pinngitsoornani eqquutsinneqarsimassasoq aamma assortuinitsinni ilaatigut taanna tunngavilersuutitta ilagivaat oqaluttuarisaanermi ukiut 45 kingulliit kingumut qiviarutta ersarivissumik piumasaqaataajuarnikuuvoq suliffeqarfik kinaluunniit suliariumannittussarsiuussinermi nunatsinni pinngitsoornani imaluunniit Danmarkimi najugaqartuusariaqartoq, taamaasillutik akileraartarnissaa tassuuna qulakkeerneqarluni. Naatsukullammik tassa pisoq una ilinniarfigivarsi? Naamik, una suliaq tassunga killinngilaq, aamma naammassinissaa naatsorsuutigineqassanngilaq uani eqqartuussinermi aalajangerneq qanoq ingerlariaqqinnissamut nalilersueqqaarluta takujumaarparput qanoq piumasaqaatigut malersorsinnaassanerlugit. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq maannarsinnaagavit. Qujan. Stine Bosse Tele-Postimi siulersuisuni siulittaasunngorpoq. 2011-miit siulittaasuusoq Agne Mark siulittaasuuffini Tele-Postip ataatsimeersuarnerini Stine Bossemut tunniuppaa. Agne Markip siulittaasuunerata nalaani Tele-Postimi pisortat assoralisimaarsimaqaat. Michael Binzer siorna septembarimi pisortatut tunuarpoq siulittaasorlu suleqatigiissinnaannginneq peqqutigalugu. Taassumalu paarlatsigigallagai Steen Montgomery Andersen, taassumalu tullersortaa Per Svendsen siulersuisuni suleqatigiissinnaajunnaarneq peqqutaalluni pisortatut aprilimi tunuarlutik. Maannali siulersuisuni aqutsilllammatut tusaamasaasoq Stine Bosse Tele-Postimi ullumimiit siulittaasunngorpoq. Suiaaqatiminnik aappaqartartut oqaluffimmi katissinnaanngorput. Anguteqatigiit arnaqatigiillu aappariit katissinnaanngornissaannut Inatsisartuni 27 isumaqataallutik ippassaq taasipput akerliusoqanngilarlu. Demokraatineersup Justus Hansenip tamanna nuannaarutigeqaa. Suiaaqatimiinnoortartummi katissinnaanissaa taassuma 2010-mi siunnersuutigaa. Oqaannarsinnaavunga kiisami. Ukiuni tallimani ilungersuutigaarput. Ippassaq ulloq ullorsiorfiuvoq. Danskit naalagaaffianut una oqallisigeqqugatsigu taamani aamma ullorsiorfiuvoq. Taamaalilluni nunarsuarmut siaruaattoq, Justus Hansen oqarpoq. Folketingimut qinersinissamut atatillugu Siumumiit qinigassanngortittut Siumut siulersuisuunerini oqaluuserineqangaatsiareersullu Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond aamma qineqqusaaqataasussanngorpoq. Suleqaterput Sivert Olsen malinnaavoq. Aap, tassa maannakkut oqallisaaqqisormi piffissami kingullermi apeqquserneqarlunilu qinigassanngortittut Siumumit ilaat Aleqa Hammond. Aleqa, sapiiserneq annertungaatsiartoq uani qularnanngitsumik ikaarsaarfigaat qinigassanngorteqqinnissat imaluunniit politikkimut uteqqinnissaq qanga aalajangerpiuk? Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimi qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Isumaqarpunga taanna namminerisami immikkut inummut ataasiakkaamik sapiitsuliorunngitsoq, kisiannili Siumup qulakkeerusuppaa nunatta sinniisussaa nukittunerpaat aamma sassartinneqassasut, tamattalu immikkut ataasiakkaarnaleersorneqarsimaneq pissuisami soorlu isigivara. Politikkikkut taamatut assoralisimaangaatsiarsimanerit qinersinissami sunniuteqarsinnaanissaa aarleqqutiginngiliuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartut qinersisartut aalajangiinerat ataqqissallugu aamma takussallugu qanoq naliliinersut. Tamanna oqareerlunga aamma isumaqarpunga kalaallit inuiaat pisariaqartippaat inuit assoralisimaarsinnaallutik aamma nunarput sinnerlugu sulisinnaasut, anguniagaqarsinnaasut, aamma assoralisimaarsinnaassuseqarnermik nukissaqarsinnaasut nunatta pisariaqartikkaat. Taannalu isumaqarpunga Siumup nalilersuinermini annertuumik oqimaalutarsimagaa. Qineqqusaartut ilaat Martha Abelsen, aamma illit KANUKOKA-mit siulittaasuujunnaaqqammerputit. Folketingimut taamatut qinigassanngortinnissat aalajangersimasut sooruna? Tassa isumaqarpunga nunatsinniit nipi ersarissoq aamma takutinneqartariaqartoq, taamaattumillu aamma qinigassanngortinnissaa aalajangiusimavara. Qineqqusaarluarisi. Qujanaq. Folketingimut atatillugu qinigassanngortittut paasisagut atagu takulaariartigit. Inuit Ataqatigiinni sassartut tassaapput Aaja Chemnitz Larsen, Múte Bourup Egede, Karo Thomsen Fleischer, Johan Lund Olsen. Atassummiit Steen Lynge aamma Jonas Nilsson. Siumumiit Erik Jensen, Betty Høegh, Martha Abelsen, Aleqa Hammond. Demokraatiniit qinigassanngortittussat aatsaat sapaatip akunnerata tulliani saqqummiunneqassapput. Partii Naleraq aamma Partii Inuit qinigassanngortitaqassanerlutik suli aalajanginngilaat. Taamaakkaluartoq partiit inuit Inatsisartunut qinersinermi kingullermi isertitaqanngitsoortut Folketingimut qinigassanngortitsinissartik tunuarsimaarfiginianngilaat. Partii Inuit Inatsisartunut isertitaqannginnertik apeqqutaatinnagu Folketingimut sassartitaqarnissartik tunuarsimaarfiginngilaat. Ammaffigivarput qineqqusaartitassaqarnissarput soorunalimi nalilersorluaqqaalaartariaqarpugut aamma piukkutaqarpugut aamma taakkua ersaatingeqqaapallalaarpaat ulluni ukunani tulliuttuni ippassaq tassa saqqummerneraninngaanniit. Partii Naleraq Folketingimut qinersinissami imminut tuniniarnissartik naatsorsuutigeqquaat. Tassaaffiginittoqallattaarpoq. Kisianni tassa siulersuisuunerit aalajangissavaat. Sassartitsissanersugut kisianni soorunami partiitut aamma tuniniartussagaat uagutsinnut naatsorsuutigaarput sassartitsinissarput. Ullaap tungaanilu Atassutip sassartitassani ilisaritippai. Taava Atassummi sassartitassagut angutit marluk massakkumut ilisaritinniarpakka. Tassalu Inatsisartuni ilaasortaq 51-inik ukiulik Steen Lynge kiisalu namminersortoq 43-nik ukiulik Jonas Nilsson. Tamassi tikilluaritsi. Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitassatik ualilluinnaraa pingasunut tusagassiortunik katersortitsinerminni ilisaritippaat tassaasullu Múte Bourup Egede, Johan Lund Olsen, Aaja Chemnitz Larsen kiisalu Karo Thomsen Fleischer. Demokraatit sassartitassatik sapaatip akunnerata tulliani saqqummiutissallugit Qanoruumut oqaatigaat. Nunatsinnilu partiit annersaata Siumut sisamanik sassartitaqassallutik avammut tusarliutereerpaat kikkunnilli sassartitaqarnissartik ilanngutassiap suliarinerani suli paasinarsinngilaq. Taavalu allarluinnarmut saaginnariarta. Avaleraasartoortassat sapaatip akunnera kingulleq agguaanneqarmata pisassinneqanngitsoorlutik susaartut aalassassimaaqaat. Suliffeqarfiillu kalaallinit pigineqartut tunulliunneqarsimasut KNAPK naliliivoq. Massakkullu pisassiinermut tunngatillugu Naalakkersuisut nassuiaanissaat aalisarnermut ataatsimiititaliamit piumasarineqalerpoq. Kalaallit piginneqatigiiffiup taanna tunniunneqarsimasariaqaraluarput. Aalisartut aalassassimaarput pisassinneqarnissartik naatsorsuutigisimagaluarlugu ilaatigut siorna avaleraasartuunik misileraataasimasut pisassinneqanngitsoortut. Taama aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen nassuiaavoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliap naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, aalisarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse avaleraasartoortassat agguaanneqarnera pillugu tallimanngormat isumasioqatigiinnissamut aggersarpaat. Saniatigut ataatsimiititaliamiit apeqqutit qulingiluat akineqaqqullugit naalakkersuisunut allakkatigut tunniunneqarput. Ataatsimiititaliamiilli isornartorsiorneqartut arlaqareerput. Soorlu ilaatigut nunatta avataani annertuumik pigineqartut. Taavalu immaqa isaasalerlugu aalisarnermi inuutissarsiuteqarpallaanngitsut taamatut pisassinneqarsimanerat isorivarput. Sooruna? Aalisartut aalisartariaqarmata. Aammalu periarfissamik utaqqiinnarmata nunatsinni aalisartorpassuit. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen KNAPK-p aamma aalisarnermut ataatsimiititaliap isornartorsiuineranut tunngatillugu oqaaseqartinniarsimagaluarpagut iluatsinngitsumilli. Sakkutuunngorniarnermi ilinniarneqarsinnaasunik danskit illersornissaqarfiata nunatsinni paasititsiniaanera aallartippoq. Inuusuttut 17-iit 26 ilanngullugit ukiullit amerlanerit ilinnialernissaa siunertaralugu taama paasititsiniaasoqarpoq, soqutiginnittoqarluarporlu. Sakkutuunngorniarnissamut soqutiginnittunut paasititsiniaaneq ullumi Qaqortumi aallartimmat. Enten frømandskorpset eller Sakkutuunngorniarusullutik malinnaasut arlaqarput. Soqutigilaartukasiivara mikisuullunga ileqqarsaatigilernikuuakka sakkutuunngorniarneq nuannariuaannarnikuullugillu. Pissanganarpasinnermik suliarisartagaa. Eqqarsaatigilluariarlugu. Pilerigivara. Mikisuullungalu pilerinikuusarakku. Taavalu angaga illorak marluk aamma Afghanistanimiittoq. Sorsuuffimmiit nuannerpasittarnermi. Det lyder spændende. Aqissiaq Møller Lyngip ilinniarnertuunngorniarnini naammassiguniuk sakkutuunngorniarnissani aalajangiutereersimavaa. Atuareeruma sakkutuunngorniassaanga atuarneq naammassivakka. Immaqa ingerlaannaq. Men det er alene anbefalinger. Kalaallit qanoq amerlatigisut illersornissaqarfiup iluani sakkutuujunersut ersarissumik massakkut kisitsisaatigineqanngilaq. Ataasiakkaaginnaammatalu amerlanerit ilinnialersinniarneqarput. Der er ikke så mange. Vi vil gerne have flere unge grønlændere ind til forsvaret, så det er også Amerlanngillat. Kalaallit inuusuttut amerlanerit illersornissap iluani sulilernissamut soqutiginnilernissaat siunertaralugu angalavugut. Man ønsker at lave en større indsats heroppe i det arktiske. Issittumi suliaqarnerulernissaq kissaatigineqarpoq. Inuusuttut amerlanerit illersornissaqarfiup iluani ilinnialernissaat aamma kissaatigineqarpoq. Angalanitsinni siunertat taanna pingaarnersaraat. De fleste, de bliver hængende, fordi Illersornissaqarfiummi iluani ilinniagaqarsinnaasunik qinigassaaleqinanngilaq. Vi tilbyder i virkeligheden alle former for uddannelser, der er i forsvaret. Og det kan være hvad? Ilinniagaqarsinnaasut tamaasa neqeroorutigaagut, pinngitsoorani sakkutuusussaatitaaneq qaammatini sisamani periarfissaavoq. Sivisunerusumik ilinniagarineqarsinnaasut soorlu timmisartortortunngorniartoqarsinnaavoq ukiut arfineq-marlunniit ukiut qulaaluat tikillugit. Nunatsinnilu aamma suliffissaqarpoq. For eksempel Siriuspatruljen oppe i Nationalparken i Nordøstgrønland. Tunup avannaarsuani nunami eqqissisimatitami sakkutuut aliparnaarsuisut Siriuspatruljen ukiut marluk suliffiginissaa periarfissaqarpoq. Sinerissami nakkutilliisutini sulinissaq aamma periarfissaqarpoq. Issittumilu sakkutooqarfimmi aamma suliffissaqarpoq. Foregår i Danmark. Ilinnialissagaannilu qallunaatut tuluttut ilisimasaqarnissap saniatigut timimik atuilluarsinnaasariaqarpoq. Piareersimaffigipajaareerpakka taama oqarluaannaraanni. Ukiut tallimat taekwondoortartuunikuugama misilittagaqarfigalluarlugu. Utoqqalinersiaqalernissamut ukiut qaffanneqartussanngorput. 2015-imi ukioq manna 65-inik ukioqalereersimasussat utoqqalinersiaqartalernissaat ilaatigut siunnerfigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu innuttaasut 55.984-it nalunaarsorneqarsimapput, taakkunannga 65-it sinnerlugit ukiullit 4.271-it nalunaarsorneqarsimallutik. Utoqqalinersiaqarnerli ullutsinni inuit ilaannut kipiluttunarsinnaasarpoq. Aapparisarmi isertitai pissutaallutik aningaasat pisartakkat amerlisassaaneq ajorput. Utoqqalinersiaqartullu ilaat naammagiliilluni Danmarkimut allat aamma assigalugit nuunnissi maanna pilersaarutigilerpaa. John Larsen, 69-inik ukioqarpoq. John ukiut 42-ssaat nunatsinniippoq. Maannalu Aasianni inooqatigisanilu najugaqarlutik. Danmarkimulli nuunnissani pilersaarutigaa pissutissaqarluarporlu. Det var fordi, at jeg ville få meget mere i pension i Danmark, end jeg ville få. Danmarkimut nuukkuma utoqqalinersiuteqarnerulissaanga Kalaallit Nunaannut sanilliukkaanni. Nuukkuma 10.000 koruunit tungaanut kommunimiit pisartagaralissallugit paasivara. Jeg vil næsten få 10.000 kroner. Maannamummi utoqqalinersiarisartagai amerlagisassaanngillat, tassa qaammammut 853 koruuniinnarnik utoqqalinersisarami. Tamannalu naammaginartinngilluinnarpaa. Jeg har klaget til ankenævnet. Utoqqalinersiakka pillugit naammagittaalliortarfimmut, Naalakkersuisunut kommunimullu naammagittaallioreraluarpunga, utoqqalinersiakkali qaffanneqarsinnaanngitsut paasitinneqarpunga. Inooqatigisama isertitai matumani apeqqutaammata. Tamannalu ajorluinnarpoq. Ajorluinnaraluartorli utoqqalinersiallit qilanaarutissaqarsinnaapput. Tassami utoqqalinersisarnermi aapparisap isertitai apeqqutaatinneqarunnaassasut Naalakkersuisut siunnersuutiginialerpaat. Nunatsinnili inuuneqqortusiartorpugut, tamannalu malittaralugu utoqqalinersiaqartalertartut ukiuisa qaffanneqarnissaat Naalakkersuisut aamma siunniullugu. Ukioq manna 65-inik ukiulinniit utoqqalinersisoqarsinnaalissaaq. 2017-imilu utoqqalinersisarneq 66-inik ukiulinnut qaffanneqarniarluni. 2021-milu 67-inik ukioqaleqqaarluni utoqqalinersisoqalersinnaanissaa siunniunneqarluni. Taamaakkaluartorli utoqqalinersiamininnguanik pisartagaqartup John Larsenip Kalaallit Nunaanniinnini nuannarigaluarlugu qitornani Danmarkimiittut orninnissai qilanaarilereerpai. Min søn har to drenge, og min datter har to drenge. Ernera marlunnik erneqarpoq, panigalu aamma marlunnik erneqarluni. Taamaammat Danmarkiliartikkusukkaluarpaannga aataajuniassagama. Else Lea Olsen, Kattuffik Utoqqaat Paaniit tamassa. Qujanaq. Uani ilanngutassiami takuarput John Larsen, tassa utoqqalinersialik Danmarkimut nuunnialikkersaartoq, nunatsinni utoqqalinersitseriaaseq naammagiunnaarlugu. Ajornartorsiut tamanna illit ilisarisinnaaviuk? Ilaana, ilisarisinnaavara. Taanna tassa qangali ajornartorsiutaavoq. Aammalu ajornartorsiut tamanna qangali eqqartorneqartarpoq aamma kattuffimminngaanniit, uagut siulitsinninngaanniit tamanna aamma naalakkersuisoqarfimmi apuunneqartarpoq. Taamaattoq kisianni maannakkut neriuuniaateqarpoq taassuma aaqqinnissaa qanittukkut. Tassami utoqqaat amerliartorput, kisitsisit aamma taakku takussutissaavoq. Utoqqalinersiaqarneq ullutsinnut naapertuuttunngorsarneqassappat, taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Ja, tassa soorunami imaattariaqanngilaq, ima oqarsinnaanngilanga naammaginanngitsut utoqqalinersiagut. Ilaa kisianni soorunami uagut maannakkut atugarissaaqaagut utoqqaat. Illoqarfissuarmiittut imaluunniit illoqarfinniittut. Kisiannili eqqarsaatigalugit avannarpasinnerusut. Taavalu Kujataaniittut nunaqarfinniittut. Taakkua Utoqqalinersiai immaqa ikipput. Peqqutigalugu soorlu ukioq manna ila ukiorloqaagut. Taakkualu atortarpaat aningaasat assigiinngitsunut kiassarnermut kalleriinneranut. Ila taakkua isumaqarpunga naammanngitsut. Taava sutigut aaqqiisoqarnissaa takorloorneqarsinnaammi taava? Ja, sutigut aaqqiissuteqartoqarsinnaavoq. Tassa nalunngilarput aningaasarparujussuit allanut atorneqartarput. Ila. Uagulli utoqqaat maannakkut eqqarsaatigigutsigu uagut ukiorparparpassuit nunarput manna Kalaallit Nunaat najugaqarfigalutigu. Taava sulisimavugut ilungersorluta. Aammalu tamakkua ilungersortut sulisimasut utoqqalinersiaat isumaqarpunga utoqqalinersiagut iluamik aaqqinneqartariaqartut. Else Lea, tassa aapparisa isertitaa utoqqalinersiaqartitsinermi apeqqutaajunnaarnissaat, apeqqutaajunnaarsinneqarnissaat Naalakkersuisuni siunnersuutigineqassamaalersut uani ilanngutassiami ilanngullugu tusarparput. Tamanna qanoq neriuuteqarfigisigaajuk? Neriuttorujussuuvugut aamma isumaqarpunga angusaqassasut. Kisianni ukiorpassuarni taamatut oqaluttuartarnikuupput. Qanoq matumani tigussaasooritigaajuk taamatut siunnersuuteqarneq? Soorunami neriunneq tamatigut pingaarput utoqqaat. Ila. Kisianni tassa taanna neriorsuutaareerami. Kissaatigissavarput ilumoortumik neriorsuut taanna anguneqassasoq. Kattuffik utoqqaat paaniit Else Lea Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigu. Qujanaq ilissilu. Allarluinnarmullu saaginnariarta. Pujortarnata taama qulequtserlugu sapaatip akunnera una, tassa sapaatip akunnera 22-mi pujortartalinnginnissamut pitsaaliuinertut imaluunniit pujortarunnaarnissamut paasititsiniaasoqartarpoq. Kalaallillu pujortartartut pujortarneruleqqilersimapput. 2012-imi sikaritsit ataasiakkaat nunatsinnut eqqunneqartut 68,3 millioniussimapput. 2013-imi appariarfiuvoq 44,3 millioniussimammata. 2014-imi sikaritsit eqqunneqartut qaffariaqqissimapput, tassa 47,8 millioniussimallutik. Pujortarnerulersimagatta inuusuttuaqqat meeqqallu pujortartalinnginnissaat anguniarlugu sapaatip akunnera pujortarnata pitsaaliuisoqarnialerpoq. Sikaritsit pujortarneqartut amerleriarsimapput. Inersimasut pingasuugaangata marluk pujortartarput. Pujortartartullu amerlinnginnissaat sulissutigineqarpoq. Ukiut tamaasa maaji qaammat atuartuni akullerni femte klassini siusissukkut paasititsiniaanerit ingerlatissallutigu. Sikaratsip ajoqutai atuartunut paasititsiniutigineqartarput. Puannut tassa nujaaraaqqat puatsinniittut innarlerneqartarput, innarlerneqaraangamillu aaqqeqqissinnaaneq ajorput. Pujortartaraannimi timimut puannullu ulorianarpoq. Taamaalillutik anersaartorniarnigut, minguillu isaasut puatsinnut illersorneqarnissaat annikillisarlutik. Meeqqat pujortarunnaarnissamik kissaateqartut siunnersornissaannut suliniut nutaajugaluartoq, taamaattoq ukioq manna nalunaartoqareersimavoq. Klassit ataatsit marluk saaffiginnipput, taakkua massakkut ullut makkua atorlugit aqqutissiuuppagut qanoq ilillutik pujortarunnaarnissamut. Atuarfimmi klassit paasissutissat makku atorlugit pujortartarunnaarnissaat anguniarlugu aqqutissiuunneqartarput. Tiimimi ataatsimi imaluunniit marluk ingerlaneranni, sapaatip akunnerit tallimat ingerlaneranni pujortarunnaarniarneq ingerlanneqartarpoq. Aammali inuiaqatigiittut meeqqat pujortalinnginnissaat anguniagassaasoq pitsaaliuinermik siunnersortip erseqqissarpaa. Meerartagut eqqarsaatigalugit aamma tupap toqunartuinik naamatitsinnginnissarput. Aqqusinermi imaluunniit isaarissanik pujortannginnissarput. Taamatullu aamma isigititsinnginnissarput suliniutigisinnaavarput. Taavalu tupami timersornermut Sisimiuni meeqqat U10 sapaatip akunnerat naanerani, tassa arfininngormat sapaatiummallu arsammik arsarlutik unammisaqattaarput. Unamminerillu sukataarfiusut pissanganarluinnartumik ilaat naammassipput. Pissanganarnerillu ilagaat nukappiaqqat finalermata. Finalimut anguttut aaqqissuisut S-68 Sisimiuniit NUK Nuumminngaanneersullu siullermik unammigamik S-68 målimik ataatsimik ajugaavoq. Taamaammallu finalip pissanganarnissaa ilimagineqarluarpoq. Pissangavugut, pissangajuaannarpunga. Pissanganarput. Una eqqarsaatigalugu ippassaq unammineranni malunnarami aallarteqqaarami iluatsitsineq ajuleqqasut. Taava massakkut aallartilluariaruni ilimanarpoq ajunnginnerussasoq. Illersuiartortullu ilagaat Aanaakkut Aataakkullu ernuttaminnik finalertuulerlutik illersuissamaaqisut. Pissanganaq nuann, neriuppunga pissartanngussasoq. Pissanganaq, assorsuaq pissanganaq. Nuannerpoq aamma taamatut misigisaqarluni. Aallartiinnaqaallu. Målernerit. Annatsinnerit. Uniulaarnerit. Anisitaanerit. Tamarmik ilaapput. Paneeqqakkut isiginnaartullu allat pissangassutigeqisaannik. Unammisullu tamaviaaqaat naligeeqalutillu. Unamminernilu taamaattuni annilaartarnerit aamma ilaasarput. Sekundit arlaqarunnaartut unamminerup naanissaanut unammisut tamarmik quleraaqqapput, tupaallaatigineqartumillu NUK sekundit kingulliit atorlugit ungasianiit måleriataarpoq. Nukappiaqqanilu UT-ni pissartanngorluni. Paneeqqakkullu erneri taamaasillutik ajugaanngitsuulaarput. Uanga pikkunaatsuulaarpunga, pikkunaatsumik ajorsarami. Uanga aamma pissangavataaraluarama. Taava ajunngilaq. Pissartanngortullu træneriat nuannaaqaaq. Tupanneqaaq suli aamma, uppernarpianngilaq. Anden halvleg målinik pingasuniunerput aamma soraangaalerluta kinguaqqagatta. S-68-illi sungiusaasuat ajorsaraluarlutik tupaqqannginnerulaarpoq. Meeraagami tassa qanoq pisoqariaannaagami nalunngilarput taanna sillimaffeerarpara uagut. Qanorluunniit arsarneq inerneqariaannaasarami qanorluunniit naligiitsigaluaraat kinguaqqatigigaluaraat takuarput aamma taamaattoq. Iluaqutaasarput ukiup tullianut qanoq misigereersimasoq massakkumut. Taanna uteqqiattarami ila. Imaanisimagaluarutta taakkua atut, oqaatigiuartarpaat meeqqat sungiusaqaraangamik. Nuannertartorujussuuvoq. Nuannivipput. Nutaarsiassaatigullu tamakkuupput, knr.gl-ikkut nutaarsiassaatigut malinnaavigisinnaavasi, ajunnginniarisi.